amigos suscriptores del canal del equipo Barracuda. En este video, como ya vieron el título, van a ver presenciar la pesca más grande de barracudas a cargo del doctor Zenón Ayala y el doctor José Ferrufino Melara. ¡Listo, listo! Ahí estamos. Bueno, quiero decir que se vienen dos invitadas, acá las hijas del doctor Zenón Ayala, que nos acompañan y se van a divertir al máximo. Acá ya cayó la primera. Ya pueden ver que el doctor Zenón Ayala, el director técnico de la barracuda, como siempre, rompe brecha y ha atrapado el primer pez. Ya vamos a ver de qué se trata en breves minutos. Bueno, ahí se ve. ¡Listo! Es una barracuda bebé, es una pequeña barracuda como de 1,5 libras, señores. Y siempre en compañía de Jimmy Endasol, acá en Aguas de la Unión. ¡Listo, doctor! Regálame un enfoque ahí. ¡Listo! Vamos a ver. Sí, efectivamente es una barracuda. Pequeña, por supuesto, pero que son muy sabrosas. Este es un pez que se caracteriza por ser muy agresivo. Es decir, que si Jimmy se descuida, le muerde la mano y le puede arrancar un dedo. Para los que dicen que es difícil, vean, una de las princesas del doctor Zenón acaba de capturar una barracuda también, y allá el doctor José Ferrufino Melara, que no se queda atrás, también trae una. Y sí, señores, se trata de otra barracuda. Listo, de a 3, de 3 en 3, como dice el doctor Ferrufino, el hat tricks. Vean. Y seguimos. Acá creo que atraparon otra. Eso, allá se ve ya que viene brincando el siguiente pez. Y creo que se me va a hacer bien difícil contarlos porque es lluvia de barracuda, señores. Eso, creo que ahí viene una más. Vamos a ver, acá el doctor Zenón dándole clases a su pequeña princesa Emily de cómo debe capturar esos peces. Ya trae en la sangre el instinto de pesca a esta niña, así de que no se le va a hacer difícil poner a bordo esa pequeña barracuda. Eso, con cuidado, porque son muy peligrosas. Listo, listo. Vean qué bendición. Hoy sí se va a llenar la lancha, Emily, solo de barracudas. Una más, señores. Vamos a ver acá el director técnico, a ver qué tipo de pez. Efectivamente, otra barracuda. Hoy sí, lluvia de barracudas, como ya vieron el tema de esta aventura. Bueno, una competencia es acá entre el doctor Zenón Ayala y el doctor Ferrufino, a ver quién atrapa más barracudas. Y por lo que se ve, le va ganando por mucho el director técnico, porque aquí ya trae una más. Eso. Vamos a ir a vender al mercado quizás, porque son demasiadas. Hallaron la mancha de barracuda estos doctores. Esa es para mi compadrito, el licenciado William Andrade. Se le caducó el permiso y no pudo venir con nosotros, así de que le vamos a llevar una. Y vamos a tramitar permiso para la próxima pesca. Listo. Y seguimos. Veamos acá el doctor Ferrufino. ¿Será que se enredó o capturó alguna? Ya vamos a ver en breves minutos. Andamos cerca de los barcos camaroneros, significa que andamos como a 20 o 25 millas náuticas. Acá siempre hemos agarrado peces grandes, pero este día pues estos doctores han encontrado el nido de los tiernitos, pero bien sabroso, señor. Eso, miren, si es que acaba de tirar la línea y ya atrapó otro, el director técnico. Así que ha venido bendecido. Listo. Ahí estamos. Listo. Vamos a ver de qué se trata. A ver si es otra especie o será de las mismas barracudas. Ya en breves minutos, señores, ya se va a ver de qué se trata. Eso, otra barracudita. No, hombre, y sí le dimos honor al nombre. El equipo Barracuda pescando solo barracuda, señores. Que quede claro.
Hoy no es el día de los dorados, Al poder, ni de los jureles, puras barracudas. Vamos a ver. Al final vamos a ver si podemos mostrarle la cantidad de peces que han atrapado estos dos profesionales de la salud, el doctor José Ferrufino Melara y el doctor Zenón Ayala, en compañía de las princesas del doctor, sus dos hijas, Emily y Andrea. Listo. ¿Picó ahí, doctor? Ya el doctor Zenón, ahí sí, creo que ahí viene otra más. Listo. Viene ahí, Zenón. Ahí se ve en la línea que sí viene, pero ya vamos a ver si es que es cierto. Ojalá y no se vaya. Vamos a ver de qué se trata. A ver. Un jurel, señores. Bueno, ya era tiempo que cambiaran de especies. Hoy un jurelito. Y si ya llegamos a la mancha de los jureles, ya va a caer uno tras otro. O seguimos con las barracudas. Entre los jureles y las barracudas, pues es mucho más rica la barracuda. Acá el doctor José Ferrufino Melara agarró una como de 2 libras. Está más grande. Es que no le gustan pequeñas al doctor. Listo, Zenón. Esa está más pequeñita. Pero entre una y una. Listo, listo, listo. Acabamos de llegar, señores. No tenemos ni 20 minutos. Y según mis cálculos van más de 15 barracudas. Ahí viene otra al parecer. Si es que ni ha caído el señuelo cuando ya están atrapadas. Listo, Zenón. Oh, se fue. Bueno. A probar nuevamente. Pero de que hay, señores. Vamos a ver si el doctor Ferrufino tiene mejor suerte. Está reñida este combate, está reñida esta competencia entre estos dos doctores. Hoy sí vamos a ir a vender unas cuantas libras al mercado regional. Vamos a ver si seguimos con los jureles o las barracudas. Una vez más Emily dándolos escuela, vean. Cosa seria esta princesa. Otra barracuda, señores. Como les dije, hasta la cuenta perdía. Otra ahí, Zenón. Al parecer como que solo a este lado del doctor Zenón se han venido las barracudas. Mentira, el doctor Ferrufino ya lleva varias también. Un saludo para mi amigo Carlitos del CID. Listo. Que no nos invitó. Ahí está, una más. Del tiempo que tenemos de venir a pescar acá, nunca habíamos agarrado tantas barracudas
puntas. Vean, acaba de tirar la línea el doctor Ferrufino y ya atrapó otra barracuda o no se sabe qué tipo de pez es, pero ahí viene uno en su línea. Se le fue, doctor. No creo que no, por ahí tiene que venir. Bueno, enredado creo está. Mejor suerte ahí, doctor. Acá el doctor Zenón parece que también acaba de atrapar otro. Ahí está debajo. Sí, A ver de qué se trata. Otra barracuda. ¡Listo! No vayan a creer que es el mismo video. No vayan a creer que es el mismo pez. Son varios los que llevamos ya. Y si quieren que los compartamos, denle like, suscríbanse. Hay más de 2000 vistas, pero pocos se suscriben. Yo me imagino que es que no les gustan los peces. Pero a los que les gustan, dejen un mensaje y con gusto les vamos a compartir estos peces. Si no han probado una barracuda, pues se entiende, pero para los que ya probaron esa carnita sabrán que es bien sabrosa, señores. Nos encanta compartirnos con ustedes. Hoy van a comer barracuda los helénicos, doctor Ferrufino. El doctor, les comento, sale a repartir peces cada vez que viene de pesca. Se va con todos sus amigos, sus vecinos, a repartir de casa en casa. Y hoy les va a tocar solo barracuda, señores. Porque esto continúa. Vamos a ver qué trae Zenón aquí ahorita. Otra barracuda, un poquito más grande. Listo, Jimmy, listo. Qué bendición. Pica ahí, doctor Ferrufino. Nada todavía. Bueno. Les están dando descanso ahorita los peces. Los han mandado a recreo de seguro porque no pica nada en este momento. Ahí viene. Qué bendición. Listo, Zenón, listo. Le va ¿De bien. qué se trata? Pero quieres saber qué onda. Se fue. Ay, hombre, caramba. Vamos por ella, Zenón. Y no hubiera ido, ¿cómo le fue? Ahí tiene que estar cerca. Nada ahí, doctor. Una más, creo que hoy sí, señor. Vamos a ver qué trajo el doctor Zenón. Agárrame el pan, por favor. ya voy. Ay, dejar, todo en mi contra, pero bueno. Eso, pensé que se había ido. Otra barracuda, señor. Hoy sí se van a aburrir de tanta barracuda. Viene ahí, doctor Ferrufino. Que no se vaya. Creo que ya con esas son como 40 barracudas. Vamos a ir dejando el video
poco corto para que no se torne muy aburrido, porque demasiados peces. Yo creo que ya ni creen que los están agarrando. Me imagino que los suscriptores creen que alguien los está amarrando allá abajo, pero no es así, señores. Vean la técnica. Listo, ahí ya va el maestro la par. Una más, parece que también ahí Zenón trae una. Vamos a ver de qué se trata. Solo han agarrado un jurel y lo demás puras barracudas. A ver si viene o no viene. Yo no veo muy tensa, esa caña, pero ahí viene. Listo. Pasar comiendo barracudas todo el mes, señores. Eso. Un saludo para todos nuestros suscriptores que no se pierden nuestros videos. Allá a Eric Olivares, Freddy Fishing, un gran amigo que siempre está pendiente de nuestras transmisiones. Visiten el canal de Freddy Fishing, así como lo escuchan, así aparece en su canal. También allá a Oscar Rodríguez, otro barracudo. Allá una barracuda más, señores, vean. Y listo, será hasta la próxima.